i'r erwaint. Siwr I chi'n ei nabod yn fwyaf yw wrth ei wynt. I mi, mae ei wynt fel diwrnod yr haf yn wir. Ac yn y rhan yma o Gymru, chi'n gweld e drwy'r haf ac I fewn i'r hydre. Y restrwm dwi wedi aros I siarad am hwn, achos dyma'r planhigyn cynta geithon ni I ddarganfod asid salicylig. A dyna un o'r elfennau hollbwysig mewn aspirin. Felly, stori hir yn fyr, dyma'r planhigyn nath roi aspirin I ni, sy'n gyffur hollbwysig am atal poen. Swn I gwybod sawl mil o flynyddoedd I ni wedi bod yn defnyddio'r planhigyn I atal poen, ond mae wynt yn anhygoel. Ac yn oes brenhines Elizabeth y cyntaf, wedd hwn yn cael ei ddefnyddio fel planhigyn I wasgaru, gan awen nhw'n golchi'n aml. Os chi'n meddwl amdani, gwisgo'r un dillad o un dydd i'r llall, a'r erwaint, nid yn unig yn gwynto'n dda ac yn felus, ac yn gallu'r gwarchod yn erbyn pryfed hefyd, ond yn gallu'r gorchuddio drewdod rheini o'r oes wedi ddim yn newid I dillad yn aml. Nac yn golchi. Hefyd yn cael ei ddefnyddio gan cogynwyr amlygiau'r byd, fel blwch. Os ydych yn ddigon ffodus I fyta'n lle Heston Blumenthal, falle wneith eich porthu gan rhywfaint o rhain. Prydferth. Prydferth o flodyn. Bendigedig.